Hello, damkim tak maw, kei Thangno hi ngei, Easy Noah Zolai le Manglai channel le page panin hong muak kik ing. Tuni i sin ding ahi a leh collective noun hi na, collective noun cih ciang bang hiam cih leh a hun a lom a kop maw, tua dan a a phoih a a om a leh tuate pen collective noun sungah kihel maw. Gentehna hih lim bang en leng pen mi om in a, mi hih bang a a phoih a om in a, khat bek hi nawn lo, a group dan a om pian, mi tam ahih ciang a en group ci a gen thei, a group of people ci a gen thei. Tua ahih kei leh a crowd maw, a crowd ci a zong kigen thei. Tua kei leh a team, team khat ci a zong kigen thei. Tua team sungah mi khat bek a pa hi lo in a, a tawm pen mi nga, mi guk, mi sagih pa maw. Tua hi na tua dan a amau a lom a hun a om ahih ciang tua pen collective noun sungah pa. Tua hi na group, crowd, team cihte pen noun hi na. Tua noun sung pan a en kantel hih bang a khen toto lai leng collective noun sungah amau pa cih hi e. Tua hi na a dang gentehna hong gen ding hi leng paak, lingpaak bang hi leh lingpaak khat bek pen paak kici ziau ding na, a tua hih bang a lingpaak vive teng pen hih bang en koih ding na, i koih ciang a pen Mangpau a gen ding hi leng a bunch of flowers kici maw, a bunch of flowers, ahih kei leh a bouquet of flowers zong kici maw. Tua hi na bunch, bouquet cihte pen noun hi na, bang noun hiam cih leh collective noun. Tua hi na hih lim en leuleu leng pen zawhngeu no vive om in a, hih zawhngeu no khat bek hi lo, a tawm pen nga om, tua pen tam ahih ciang a en tua pen a kindle of cats ci maw, a kindle of cats kici. Ahih kei leh a clowder of cats zong kici maw, a clowder of cats. Tua hi na kindle, clowder cihte pen noun, bang noun, collective noun. Okay. Mihing bang hi leh a group of people sung pan en i sin toto lai ding hi leh hih lasa siam, music siamte pen en gen khit ding hi leng pen band kici ziau maw. Band khat kici in a, tua band sungah bang teng pa hiam, lasa zong pa thei, guitar tum, piano tum, ahih kei leh drum tum, tua dan mi teng pen a kigawm ciang a pen band cih min hong piang in a, tua band cih pen noun hi na, bang noun hiam cih leh collective noun sungah pa. Okay, tua hi na family. Family cih ciang a en mi khat bek i genna hi lo. I nu, i pa, i pu, i gangte khawng zong pa. Tua ahih ciang a tua pen a lom a hun ahih ciang a tua pen collective noun sungah pa maw. Okay, tua hi na lim thumna en leng pen audience. Audience hi na, audience cih pen Kawlpau a ပရိသတ် kici na. Mi khat bek pen ပရိသတ် piang thei lo. Mi tampi tak a kigawm ciang ပရိသတ် piang thei. Tua ahih ciang a hih audience pen zong collective noun sungah pa. Tua khit ciang orchestra. Hih orchestra pen bang teng pa, hih lim a i muh dan mah a conductor zong om ding, ciang piano tum, violin tum, a tuamtuam om ding, amau teng hong kigawm ciang a bang piang hiam cih leh orchestra cihna piang. Tua hi na group of people tawh kisai pen hih teng bek hi lo, a dang zong om lai ding in a, tua pen Google ah zong kizong thei maw. Okay, tua hi na next a en ding hi leng group of animals. Hih group of animals en ding hi leng sahang, ya, hon khat om ei ve. Tua teng pen Mangpau a gen ding hi leng a pride of lions kici maw, a pride of lions. And ciang vatawt, vatawt teng zong ya khat bek hi lo. Sagih khawng, giat khawng om in a, tua teng pen hon khat ahih ciang a amau teng zong a gaggle of geese kici maw, gaggle of geese. Ciang tua khit ciang a ak nu, ak, hih ak teng pen zong a lom a om, a hon a om ahih ciang a, tua ahih ciang a a brood of hens kici maw, a brood of hens. Okay. Things, group of things a en ding hi leng gentehna books, a collection of books, a collection of books cih ciang a gentehna ei Kawlgam ah bang hi leh Jew lai-at siamah nu bang hi leh ama i lai gelh teng pen mun khat ah koih hi leh gawmkhawm hi leh ama i lai gelh vive teng pen gawmkhawm hi leng a collection of books kici maw. Tua hi na collection cih kammal kizang, collection sungah pen ama laibu gelh ngei teng pa ding maw. Tua hi na Next ah en leng pen a bowl of rice. An kuang khat. An tang khat bek hi lo, tua an kuang sungah pen an tampi tak om ahih ciangin a bowl of rice ci a kizang ziau maw. Ok, tua khit ciang mual tampi om bang hi leh a range of mountains kici maw, a range of mountains. Ciang tawh bang hi leh a bunch of keys kici maw, a bunch of keys. Ok, tua hi na, tun hih laigual nih en leng pen, the team has to finish the project on Friday ci. Ciang a nuai a laigual ciang pen, the teams have to finish the project on Friday ci maw. Tua hi na, hih ngel bang kilamdang cih en ni maw. A masa pen ah pen, the team has to finish the project on Friday a cih ciang team khat bek om. Hih team sunga a om mi teng in pen project pen ni nga ni, Friday ni ah man kul ding ci a gen. A laigual nihna ciangah pen the teams ci maw, the teams have to finish the project on Friday ci. Teams ci ciangah khat sangah tamzaw, nih. The teams ci ciangah hih a langkhat a team te le a langkhat a team ten project pen ni nga ni Friday ah a man kul uh ci a gen. Tua hi na, team le teams pen noun tuaktuak hi na, a tua hang ei zat dan tungtawn ah a khiatna kilamdang cih zong hong theisak nuam ing ei maw. Ok. Tua hi na, proper noun pawlkhatte zong pen collective noun hi thei. Company min ahih kei a leh kipawlna minte pen collective noun a kizang thei maw. Tua hi na gentehna apple. Apple pen proper noun zong kici thei, collective noun zong kici thei. Collective noun i cih ciangin koi dan ah a khiatna om hiam cih leh Apple company sungah tua nasem mi teng, nasem om, ciang hih a manager om cih dan ah a tuamtuam a om mi tampi tak kipawlna khat ahih ciangah Apple pen collective noun a pa. UN, tua UN, the United Nations, UN sungah zong gam tuamtuam kihel ahih ciangah hih the United Nations pen collective noun zong hi thei maw, proper noun zong hi thei. Ciang a tawpna APTS. Hih APTS kei sangkahna bang hi leh, hih APTS proper noun ci a gen leng zong ngah, collective noun a i gen ciang a khiatna koi dan a piang hiam cih leh, tua APTS ah pen professors zong om, ciang faculty members zong om, ciang students zong om maw. Tua hi na, hih mi tampi tak tawh, mi tampi tak a pa kipawlna khat ahih ciangah, sang khat ahih ciangah, hih zong pen collective noun a pa cih hong gen nuam ing. Lotna om a leh Messenger ah zong kidong thei a, comment ah zong dotna tuamtuamte zong kidong thei hi cih hong gen nuam ing. Tua hi na, hih video pen YouTube pan na et a leh, don't forget to comment because your comment really matters to me. And see you in the next video. Bye bye.